Rete kwirubiria wikiranu asa matemwa amanene nechingaki ababwatani bagendete gwesokia nabo igokorwa obokonyi ase ritukoria rero nigo mwakili Joshua Makori abagakubwatuka obokonyi gochia ase skuru ya sensi nabo igokiareni asa bagakoena nachi uniform ebikoroto nabo igo bitamba byobochenu kurende abaibori korwa sienseme chomba babakogokera obokoreri obo anene bali batabwati okobwa gokonyora gusokonyora kwabo kolinsi murikito Epolinari Sakama nabakawikira nasinsemecho nabo igogotwariganiria oroboti rokubwatia ekero chisukuru chiariganetia ase amatemwabo amanene nigo eskuru yoboroso ya sensi yakorira mariganio yogochikobasabera abana babo ritukoriankio bwase boigo bagochikoba abana endagera chingaki bagenderete na matemwabo rekonekia mbali gochikogendanka Samari tankuru Simon Mwanyi Mubuka head teacher sensi primary school kwa kera se foundation ngaringi foundation ngambi yamon kiara bangere abana sante tawol sibona bacho kara matem stress school na bono mambintu batamasabo wa arigan mo pasta mambintu chabale parents pa sama de mabara to asembo ina hall to kara masabo ya preparing wana mangane ndaga to bangere kire ndo ngati kora school wana mbali kuendaka the 3 days they are here wakati wa mtihani wanakaa kwa shule wanakula kila kitu lunch chingaki achoningo banyora obokonyi wechi uniform ebikoroto amone bitamba byobochenu Samari tangu kuvoni neboke ngorwa sekirombe ya Joshua Nyarenji Foundation team ereto essence primary twabarete na sanitary towels asabana banyabuka twabarete rane bikoroto asabana bali abake ibasirike moneki chats boigoningo eskuru yoboroso ya kiareni yanyora obokonyi bunobwo somera mwalimu manana w'eskuru ya kiareni baritobo irori wageri nakere Joshua Foundation ngambi yamono so skuru ya kiareni for the first time wago kamona gara twanyora bachire gototebinga gotokonya bali kene skuru ya kiareni ne skuru gato komsa ona abana abange bagotachase abana abange chiri from chiri chi abagoteire segenjo bogima boroboko nigo bagokeire egetambukiro gyokuba abana chinyaroka ebitamba byobochenu anene mono chingakiechi amatemwa manene akageire gochaka gokeira yaiga asegenjo abana baito ba mo special ga standard 8 mochi bale gokora amatemwa abo KCP bwangoiga nande bono ninkagerete no ndi rinkarora ronka barendete tingo chakorora bokoru borigo konya gosiba chisweta kurmaega sori bairwe bintu digo chikobatanga mia abaibali na barabunigo bakera Joshua Foundation imbuyamono ase okoba obokonyi obwo Samari tanguru kwa Jameson Songo omuiburinde ocha kiareni litangani omkwene lyo mwarimu ito mwanene n'abarimu bonsi ngambi yamona sinjo mwariko mwakolete koleta abantu baminto ba Joshua Foundation asengeje bokonyi bw'abantu nekene nga mwaturoje tamabera manene kubwa mono abana baito babere bago tari nkire ndande aketeri nkirano muroche otomenye tasama gwali lakini mwakorera ingana ligi ya mwabaire birato mwakorera ingana ligi ya mwabaleteri chicha aso gotoretera abana ebikoro ekitaweri ky'abana kinyaruka ekikyati ky'abana bagosomera kumwirana enambu yamu yasaendere kumakonyi naendere gokonya abandi boigo kuripoteri ya Ndisi TV korwase ebunge ya Kitutu Chache North elietariana na Apollinaris Akama